Penyakit mulut wan kuku nang menyerang hewan ternak masih menjadi keresahan para peternak di Kalimantan Selatan. Oleh sebab itu, Pusat Veterinaria Parma terus mempercepat pengembangan vaksin dalam negeri untuk menanggulangi wabah penyakit mulut wan kuku ini. Ditargetkan sebanyak 200.000 dosis vaksin dapat diproduksi massal. Penyakit mulut wan kuku nang menyerang hewan ternak masih menjadi perhatian Dinas Perkebunan wan Peternakan di masing-masing daerah. Kepala Bidang Peternakan wan Kesehatan Hewan Banjarmasin, Dokter Hewan Teuku Inayatsah, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 19 Mei 2022 memadahkan, Pusat Veterinaria Parma terus mempercepat pengembangan vaksin dalam negeri untuk menanggulangi wabah penyakit mulut wan kuku ini. Ditargetkan sebanyak 200.000 dosis vaksin dapat diproduksi massal. Menurut Teuku Inayatsah, pihaknya masih menunggu informasi dari pemerintah terkait penyaluran vaksin PMK di Kalimantan Selatan. Ini berkaitan dengan rumah pemotongan hewan nang berada di Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, adalah sebagai pelayanan wan pemotongan hewan ternak nang rata-rata hewan ternaknya didatangkan dari luar daerah. Walaupun hewan ternak nang berada di rumah pemotongan hewan Banjarmasin ini dijamin keamanannya, namun pengawasan tetap diperketat sehingga setiap hewan nang datang wan masuk langsung dicek wan diperiksa kesehatannya. Jika ada hewan ternak teridentifikasi atau garing, maka langsung dilakukan isolasi di kandang khusus atau hewan tersebut langsung disembelih. Untuk vaksin sendiri, dari informasi yang kita dapat dari Pusvetma, itu rilisnya sekitar 3 bulan ke depan. Namun dari informasi kita dapat, Pak Dirjen minta 2 bulan bisa rilis. Cuman kan untuk pembuatan vaksin sendiri itu sangat tergantung dari, apa namanya tuh, tipe daripada virus PMK itu sendiri, karena memang itu ada tujuh jenis serotipe yang beredar di dunia ini, artinya di PMK penyakit mulut dan kuku itu. Nah, itu kita menunggu apabila memang sudah ada yang kira-kira kawasan yang tertentu yang bisa kita lakukan vaksinasi, akan kita laksanakan vaksinasi. Cuman khusus untuk Kota Banjarmasin, karena kami ini kan apa, pelayanan pemotongan, artinya konsumsi lah, ya, lebih cenderung pada RPH yang memang sapi-sapi yang datang itu siap untuk dipotong, artinya tidak perlu divaksin. Cuman kita melakukan pengawasan lebih ketat. Artinya bila memang ada terindikasi atau apa, itu akan kita perlakukan khusus.